Hello, avelin nikho pha kahin bol in ahi. Tuni nikho in jong episode ani channa ana sei kit u hite. Hiche na ding chun, tunia isei diu topic chu hi ahile, inchen khosah akiti na hi. Ana pan pai ngal u hite. Eiho nam hin amasapen in ikihinso theina diuvin gam kiti hi isat masapen jiuvin ahi. Chuche gam sunga khosa ding chun gambolte sunga mi upa pen, mi upa pen chu haosan ipansah jiuvin ahi. Chule haosapu kithopi ding chun khomite lah a lunggel thei upa gup, upa gup tobang ana kilheng jin ahi. Chuche ho lah a chun chenkhompi, phung dang chang dang ho, mi khat mi ni tobang ana kijaosah jin ahi. Hiche haosa noidoh a kilheng ho chu, kilheng ding ho chu koi koi ham iti ahile, akhatna in Semangpu ahin, anina in Pachongpu ahin, athumna in Lhangvapu ahin, alina in Thuchingpu, angana in Gouchingpu, chule achaina in Changloipu. Hicheng ho hi ahiuvin ahi. Haosapu panna a mi sagi hidiu ahi. Khothempu, Thihsupu, chule khotucha a kilheng meithai lhonglha mi, nupi ni jong haosa ho kithopi dinga kilheng kit ji ahi. Gamsunga mun nom pen le tuineh kitupna pen chu khochenna mun dingin ina lheng jiuvin ahi. Ahilouva le ilheng jiuvin ahi. Gollui ho khanglai chun khochenna dinga adeinau mun a chun ipi ana bol uvam ti ahile, ahchal khong thengsel khat ana pu jiuvin, jan khat ana gih jiuvin, chuche jan a chu ahchal chu aphatcha a akhon le phun aphanai, kidam nante ana ti jiu ahi. Chuche jan a ahchal chu akhon lou le phun aphapoi, kidam ponte ana ti kit jiu ahi. Chuti chun ahchal phatah a akhonna mun chu khochennan ana lheng jiuve. Ahchal khonna lou mun vang chu khomun dingin ana dei ji pouvin ahi. Tui khuh dingin kho toh kinai dom, vapi, vacha ahiloule siphung phadom khat penpen ana lheng jiuvin ahi. Chuche muna chu che jiuva, khothempu pa chun mol kijum him khat akhutna akichoija, tui lah a chu akholutna, hitia hi thu asei ji ahi. Pidam pudam te, tunia kipatna, hiche tui hi keiho Manmasi chaten kaneh diu ahitai. Nei hetpeh un, ati ji ahi. Hiche thuchang chu asei ji ahi. Hicheng kin ho chu akichai jou le khomin ding chu adeitah u akisem diu ahitai. Tekahna in agam chu ting atam ahile, khomin dinga chu tingjang ti thei, agam jong chu tingjang gam kiti ding ahitai, ati jiuvin ahi. Eiho hi haosa thaneina noiya hung khanglen te ihi jeh un, British government le Indian government ten jong haosapu min le khomin chu agoma register abol thau ahi je. Haosapu patta sung chu in 20, in 30, 30 chengin ineh uva hung kihinso te ahiuve. Hichan chu khochen dan, inchen khosah dan, khosung khosah dan isei u ahin, tuhin anina in khosung kivaihop dan ana sei kit u hite. Akhatna in Haosapu chu imalam jouse a thanei chungnung pen ahije. Ama hi anoi douva pang ho chunga thumop lungthim pia pang ahije. Amaho chu mopohna chom jep jep ahoppeh ding ahije. Haosapu thupeh dungjuiya vai ahom cheh diu ahije. Anina in, Semangpu chun ipi bol dem tia ahile, Haosapu bantah a vaihom a pang ding ahi. Haosapun thu amop dungjuiya vai ahop jing ding ahi. Anoiya pang ho natoh le thilbol jouse adih le adihlou avettup jing ding ahi. Khosunga thilsoh jouse chunga thutan a pang ding ahi. Athumna in, Pachongpu chun ipi bol ding ham tia ahile, Semangpu bantah a pang ahi. Ama hin khosung mite khantou machal theina ding lampanga mopohna anei ding ahi. Lou lho thingpuh chule lamlhah khomol kiti ho amachal theina dinga vai ahom jing ding ahi. Semangpu toh kihoumat jing ding ahi. Semangpu toh kihoumat jing ding ahi. Chule lhomun toumun kiti ho jong aman ahoptoh jing ding ahi. Alina in, Lhangvapu chun ipi bol ding ham tia ahile, khosung le gamsung huhtupna lampanga mopo a pang ding ahi. Khosunga kitha, kimat, kidal, kinah, kholhang, kisapto kiti ho hi asolou na dinga lunggel anei jing ding ahi. Meijin in ahin kah ham ahilouleh, gam meijin gam khat ahin kah kha hitam, ahin kah hitam, aphatcha a phalmitna dinga lamkai ding ahi. Khoheng inheng toh gam kichuna ahung um tah jongle ama chu gal lamkai a pang ding ahi. Akina akidal aumseh a, aphatcha a phalkhanna ding angaito jing ding ahi. Angana chun Thuchingpu. Thuchingpu chun ipi bol ding ham tia ahile, Thuchingpu hin gamsung le khosung dinga haosa hon kihouna anei uva, akilolnau jouse chu lekhabu a phatah a akisutlut cheh ding ahi. Khosung record jouse phatah a achintup ding ahi. Khosunga ahung phachom ding thil ho chungchang thilgon anei ding ahi. Khomite kikhopna ding aumseh le, Thuchingpun kouna lekha ahop ding ahi. Thuchingpu hetlouva kho kikhop kibol ngailou ahi. Agupna in Gouchingpu chun ipi bol ding ham? Gouchingpu chun khosum chule khothil kiti ho phatah a akoitup, achintup jing ding ahi. Ama manchah lekhabu le Thuchingpu lekhabu chu kituh jing ding ahi. Asagina in Changloipu chun khomite lah a toleng chule donleng kiti ho chunga mopohna anei ding ahi. Government langa hihen, nampi langa kon hijongle, khosunga hung kholjin jouse aman alhunna diu chule aneh diu jouse agontup ding ahi. Agina diu chule akisilna diu jong khotucha teni toh kithokhom a asemtup peh diu ahije. Agetna in, khopi tucha teni hin haosa hon kinpi kincha ti chu satha jubuh aneiseh uleh, chuche kina chu kimangcha lhon ding ahi. Changloipu toh kithokhom jing diu ahi. Akona in, Khothempu chu Kholhang Sampa tin jong akihe e. Kholhang Sam kiti hi damtheina panmun ahipoi. Khothempu pa chun kholhang asap jouse le kikaona anei jing jeh a dammo jilou ahi ana tiuve. Khosunga adammo jouse avil ding, thoi ngaicha athoi ding, janthei ho ajan jing ding ahi. Khosunga mol satha, aikam kha, changchi nit, sal nit chule sah nit kiti ho hi aman thenhonna chule thensona anei jing ding ahi. Hun kiti le kut kiti ho chule lomsel neh sa ai chang ai kiti ho jouse jong akibolseh a, thenhonna le thensona aman abol ding ahi. Haosa in a kithat, hemkhamsa, tolthehsa, salam satna a kithat ho chu aman sapang akho ding ahi. Achanga sapang chu akho nom lou le angailut agol khat akitem a, akho bom lhon ding ahi. Chule achaina in asomna chun, Thihsupu hin khosung mite lou lho thingpoh machal theina dinga amanchah ho khatvei komkom le akhen himpeh diu ahi. Chuche ho chu heicha, tupheng, tucha, chempong, chemcha chule thih a kisem manchah dangdang jong akhenpeh diu ahi. Hicheho hi neokhat khosunga Semang pachong ho, khosunga lamkai dinga kilhengdoh hon asei diu, atoh diu, abol diu jouse detail tah a hung kisei ahin, ahin tulai khang hin hitobang ho hi koima behseh in achepi jou tapon ahi. Hijongle hicheho hi Kukite ichondan u le ikhandan u ahin. Sumil pou tin, hejing u hitin, haimil pou te ti hi ikitepnau sangpen ahi. Tuni nikho hiche episode ana ngai jouse, suntin chibai, jantin mangpha.